Tinola. Tinola, alam niyo ba kung anong tinola yan? Ha? Tinolang isda. Ayan o. Masarapin yan. Brasin mo, anak. Madulas siyang itchil eh. Sabi, pwede mo bang pakialis mo yan? Yung bituka. Hawakan mo na lang. Okay. Thank you. Ay! Pinashoot sa pusa. This is it. Yellow pin. Yellow pin. Yellow pin yan. Ayan o. Kamatis. Tanglad. Dahon sibuyas. Tapos luya. Lalagyan natin ng talbos yan. Talbos.